Buan. Luar biasa. Yang beta hormati, ada pimpinan partai politik, PAN, PKS, juga tadi ada bersama-sama dengan kami, ada dari Partai Hanura, Gelora, dan juga terutama masyarakat Buru Selatan, orang tua, tokoh adat, tokoh agama yang juga hadir bersama-sama dengan kita sekalian untuk memberikan dukungan, memberikan support full untuk beta bersama-sama dengan La Hamidi, Bapak La Hamidi sebagai calon Bupati Buru Selatan. Hari ini, katong boleh bersyukur kepada Tuhan bahwa Tuhan baik, Tuhan masih jaga, lindungi katong. Amin, amin. Katong boleh ada, katong boleh berdiri di tempat ini bersama-sama dengan basudara hari ini di Namrole, tepatnya di Desa Lektama. Kalu dahulu memang beta juga suka berdiri di Desa Lektama, tapi hari ini katong pindah strat. Dengan demikian, beta yakin, beta percaya bahwa ini semua karena penyertaan Tuhan bagi katong, sehingga katong boleh ada, katong boleh berdiri tentunya dengan katong pung kehidupan, katong ada dalam suasana sehat walafiat. Ya, saudara-saudara sekalian, mungkin beta akan cerita sedikit saja, bisa ya? Bisa. Karena tadi minta, dia bilang begini, minta soal perjalanan politik. Kalau beta seng jawab akang, beta bicara tampa laeng, nanti seng menjawab dia pung pertanyaan, kurang bagus lai. Ya, jadi yang pertama, beta ini sudah sejak 2009 itu jadi anggota DPRD Kabupaten Buru Selatan. Terpilih di 2009, masih waktu itu Kabupaten Buru, kemudian terpilih sebagai anggota DPRD pada saat pemilihan. Nah, saudara-saudara, pada saat pemilihan itu, lalu beta terpilih di Kabupaten Buru. Kemudian setelah pemekaran, katong pulang di sini 2010, ternyata beta juga bersama-sama dengan Pak Halamidi waktu itu terpilih juga sebagai anggota DPRD. Nah, dilantik sebagai anggota DPRD Kabupaten Buru Selatan di tahun 2010. Proses itu lalu dia berjalan terus-menerus sampai beta di tahun 2020, beta terpilih ketika ikut pemilihan anggota DPRD tiga kali berturut-turut, itu juga masih tetap terpilih sebagai anggota DPRD. Beta dengan Pak Lahamidi, katong dua bersaing pada saat itu. Karena katong dua pung dapil itu Leksula, Kapala Madang. Katong dua sama-sama bersaing dan tetap Pak Lahamidi terpilih, beta juga pun terpilih. Di tahun 2020, beta lalu mengundurkan diri dan calon wakil bupati, dan dengan puji dan syukur kepada Tuhan, akhirnya beta juga terpilih sebagai wakil bupati bersama-sama dengan bupati waktu itu. Dan sampai saat ini masih jabatan aktif sebagai wakil bupati. Ya, ke depan mungkin katong cuti. Saudara-saudara sekalian, beta lalu dalam perjalanan perpolitikan untuk menyongsong pilkada tahun 2024, tentunya banyak sekali dinamika-dinamika yang terjadi. Dinamika yang tentunya, ya, dia turut mengganggu beta punya perjalanan politik. Soal dinamika partai, palang dolo, mungkin beta soal terkait dengan bagaimana sampai beta bisa dengan Pak Midi, ya. Bagaimana dengan sampai beta bisa berpasangan dengan Pak Midi? Beta ini, saudara-saudara, ditawar banyak kandidat untuk maju sama-sama. Jadi diminta oleh beberapa kandidat untuk kalau boleh kita berpasangan. Tetapi beta bilang, "Ayo, kita kembalikan kepada hasil survei." Pertama hasil survei, terus beta juga harus lihat integritas dan soal panggilan hati, bagaimana dia bisa mau berbuat untuk masyarakat Buru Selatan. Dari berbagai hal-hal tersebut, lalu beta mo liat Pak Midi. Pak Midi ini karena beta dengan beliau itu sejak dulu sudah sama-sama anggota DPRD, pernah juga 10 tahun sama-sama pimpinan DPRD. Beliau wakil ketua, beta juga wakil ketua di DPRD, sama-sama. Tentunya beta tahu persis beliau itu seperti apa. Beta tahu persis beliau punya kemampuan, beliau punya apa, kewibawaan, punya, beta tahu seperti apa. Ternyata, saudara-saudara, dari berbagai pertimbangan-pertimbangan, lalu termasuk hasil survei, beta lalu mempelajari sungguh. Oh, ternyata Pak Midi ini sangat layak. Kemudian juga, beta lalu mulai memperhatikan apa, berbagai pengalaman-pengalaman yang beliau punya. Sehingga dari hasil itu beta merasa, oh, sangat penting untuk beta akan sandingkan. Walaupun, saudara-saudara, beliau ini diterpa isu macam-macam. Diterpa isu macam-macam. Bahkan, ya, jujur saja, maaf ya, ada yang bilang, "Wah, Pak Midi itu seng ada uang lah, Pak Midi itu seng ada ini lah." Tapi bagi beta, kalau katong mau buat Buru Selatan ini jadi baik ke depan, maka katong harus berani kaluar dari zona nyaman. Kalau katong ingin untuk pemerintahan ini dia berjalan dengan baik, punya wibawa, para pegawainya, birokrasinya bekerja dengan tenang, punya karir, katong harus berani untuk keluar dari zona nyaman. Dan beta juga pun harus berani keluar dari zona nyaman. Kalau mau berkorban untuk wilayah, untuk Buru Selatan, mau berkorban untuk masyarakat Buru Selatan, harus keluar dari zona nyaman. Dan beta merasa, dari berbagai kriteria hal tersebut, maka katong dua punya chemistry-nya sama. Katong dua punya cita-cita yang sama untuk memperbaiki Buru Selatan, untuk memperbaiki pelayanan yang terbaik bagi masyarakat Buru Selatan. Sehingga itulah, saudara-saudara, beta merasa penting